أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nte le mu Falan Sonko, regional chairman for KMC. Bari n be n na kumoo dati la meŋ na doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, Ala le ko, "فإن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Ala maŋ m bee tanka la naafikiyaa la. Bari fo baŋ faa le mu baŋ, ka taa n faŋo baari musu le mu baŋ, n be ali la audio lamoyi la. N ka kuma wo kuma moyi jaŋ, naafikiyaa dammaa le be a kuwolu kooma, moolu ɲanta i hakkiloo tu la wo to le. NPP fanaa la feere buloo doo fanaa mu ɲiŋ ti, i ka UDP-nkoolu doolu le use, i ka kodoo dii i la puru i ye UDP tiɲaa. Bari n ka ali ye ne ko, wallahi, dindiŋ wo dindiŋ ye a miira ko i be UDP tee noo la le, wo i be UDP fara noo la le, wallahi, ite le be tiɲaa la, bari i te UDP tiɲaa noo la. It's not possible. Je, diaspora tolu ka kumoo meŋ fo to, niŋ wo le mu tooɲaa ti on the ground. Nte le regional chairman ti for KMC, n be jaŋ. Yusufa Cham le regional chairman ti for West Coast, a be jaŋ. Ɲiŋ kuu le be ke noo la West Coast, regional chairmanolu be jaŋ, i maŋ bo a kalama, i maŋ taa i ye a fo i ye. Alifaalu be jaŋ, Ousainou Darboe be jaŋ. Diaspora be muŋ ne ke noo la UDP la kuwo to ground ɲiŋ to jaŋ, Ousainou Darboe be baluuriŋ, alifaalu be baluuriŋ, Jobe Kante ɲolu be jaŋ, Alhaji Ansundi Keita ɲolu be jaŋ, alifaalu be jaŋ, wolu maŋ meŋ jaara noo, alitolu diaspora, alitolu le be ke la wo jaaralaa ti baŋ? Wo to a ka munta ko suutiyo be baluuriŋ ali la koridaa kono, ali ka ɲiŋ ne yitandi ko Ousainou niŋ a la moolu te Gambia la kuwo jaara noo la, wo i te UDP la kuwo jaara noo la, wo si ke noo tooɲaa ti, niŋ naafikiyaa te kuwolu kono? I ye a loŋ kuu kiliŋ ne be keriŋ. Niŋ meŋ lafita kodoo la diasporankoolu bulu, feeroo ke i be i daani la kodoo la ɲaameŋ, i ye i so kodoo la, ɲiŋ ne mu foroyaa ti. Bari moo kana a fo ko i be tensionoo create la UDP kono, ka wo ke kodi ɲiniraŋ ti. Moo kana a fo ko i be a miira la ko ite be UDP ke noo la ɲaama le, wo i be UDP fara noo la le. Wallahi, dindiŋolu, niŋ ali maŋ tenkuŋ, a te beteyaa la ali fee de, ali kana moolu kamfandi. Moolu te i la patiyoo loo la for 22 years. I ye moolu lipa, i ye moolu faa. Kuwo bee keta moolu la, i be patiyoo nooma puru patiyoo la saama, aniŋ alitolu faŋo la saama. Je, bii alitolu ye wuli, ali ka a fo ali be wo patiyoo fara la, wo baraka le be alitolu la. Ali n kana ɲoo kamfandi waay. Niŋ meŋ be dookuwo ke la, i ye i la dookuwo ke. Ka a fo kabudu le be jaŋ, kabudu le be jaŋ, kabudu le be jaŋ. Talib de fo naa ke nukun na de. Bari aniŋ moo buka kacaa meŋ tambita nte Falan Sonko la. N maŋ a miira fo naa ke nukun na de, n maŋ wo loŋ de, kaatu hadamadiŋo loŋo maŋ diyaa. Ali ka ɲiŋ meŋ ŋunuŋunu sanji 3 koomanto, ŋa a kumoo moyi, n niŋ a be siloo kaŋ, n faŋo le ye a kumandi. N ko a ye ko Talib, ɲinnu be meŋ na teŋ fo itelu ye i bula a la baŋ? N ko a ye ko bii koolaa sooma n ka naa a moyi koteke. Moolu ka wuli ka a fo moolu ye ko ntolu be Talib kuwolu to. Fo muŋ ne keta? Muŋ Talib kuu le be keriŋ, UDP kuwo le be keriŋ, ali ŋa dookuwo ke UDP. I be meŋ to jee muta, i ye wo moto muta. Ousainou te palaasi dii noo la moo la. Ousainou taa nte UDP ti. Ousainou te palaasi dii noo la moo la. Hani niŋ Ousainou ke laaraŋ kiliŋ, Ousainou te palaasi dii noo la moo la. Ousainou taa nte UDP ti. Nduŋ UDP alifaalu be baluuriŋ ne, maŋ faa, n be korosiroolu la, n be jiibeeroolu la. Nduŋ niŋ meŋ ka i miira ko Ousainou be i foɲo la, Ousainou te i foɲo noo la, kaatu Ousainou maŋ a faŋ londi, moolu le ye Ousainou londi, moolu le ye Ousainou tomboŋ, nduŋ wolu moolu be baluuriŋ ne, maŋ taa dulaa to. Fo niŋ n faata de. Bari maadaama n maŋ faa, n be baluuriŋ, niŋ meŋ ye a miira ko i be UDP tee la le, ite le be tee la, bari alitolu te UDP tee noo la. Muŋ ne ɲiŋ ti? Ali ali faŋ dandi waay, ali ye ali fo kumoo loŋ, ali ye ali ke kuwo loŋ. Niŋ moo ye ite kumandi, a ye kuma fo i ye, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke patiyoo la saama ti. Ousainou be jaŋ ne, i maŋ taa Ousainou yaa, i ye a fo a ye, kaari ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo n ɲe. Nte be jaŋ ne, i te a fo la n ɲe, i la KMC-nkoolu ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo n ɲe. I ye a jiibe fo n te wo makatoo bayi la. Muŋ ne ka wo sii audio to, fara ka a sii diaspora? N dammaalu ɲanta meŋ fo la n na koridaa kono, n dammaalu ɲanta meŋ fo la n na suwo kono, niŋ naafikiyaa te jee, muŋ ne be wo sii la banta? N dammaalu ka ɲoo je luŋ wo luŋ. N dammaalu be sutiyaariŋ ɲoo la. Ntolu dammaalu te na issue kacaa noo la, niŋ a ye a tara naafikiyaa te jee, issue dammaa le, n dammaalu te a fo noo la ŋa a baŋ. Muŋ ne ka a sii forumolu to? Naafikoolu be naafikiyaa la, i be ɲoo tookuyaa la, Yoro ye ɲiŋ ne fo n ɲe, Paate ye ɲiŋ ne fo n ɲe, a bee faniyaa, a maŋ ke tooɲaa ti. Ali n kana ɲoo kamfandi waay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye. Tim. Haa. Doolu be bo la party doo to, i be naa naŋ ka a maakoyi wo to. Haa. So a ko n ɲe ko niŋ a mitta jee, a ko a lafita puru a niŋ Talib be private discussion ne soto. But a ko n ɲe kara faŋ lafita la a ye ke ite ɲaa la. Okay. Bari Ala naata a ke fanaŋ, Maliki Kante was there. Okay. You understand, half. A ye wo tara jee le, bari ŋa a moyi wo naata move le. Haa. So kabiriŋ wo keta, a ko, ate interview le soto one of the radio station, this online radio to, miŋ ye a loŋ ko a ye Talib Bensouda attack le, a ye Obama attack. N niŋ Ala niŋ kiilaa teema, Ramu ye ɲiŋ ne fo. A ko, kabiriŋ ate ye wo ke, a naata nimisa wo kuwolu la baake, wo le ye a naata pour ka Talib apologize. Wo le ye a sii jee. Bari a ko moolu le ye ate dundi wo to, minnu mu a maŋ wolu too fo. So a ko Talib naata ka i apologize wo le la. Talib ka a ko wo nte moo ti, politikoo be wo le ɲaama. Niŋ sometimes surtout niŋ moo maŋ dali, you understand, i ka kuwo doo miira ko a ka wo nte problem. Talib ka a sonta, bari what of your mother? Pour i ye n samba jee ŋa ate baamaa fanaŋ apologize. Talib ka a ko nte baamaa is not a politician. And lamoyi noo ɲiŋ na la ate la, bari ŋa a jiki ko, ŋa a taa ye lamoyi a la noo, a ye a moyi noo, a be a fo la n ye le. Bari hani bii a nene maŋ wo fo nte ye. Talib ka a ko kuwo banta wo to le. N niŋ Ramu Sabally ye ɲiŋ ne kacaa Talib Bensouda yaa. I swear to my born mother. I ye a loŋ Ramu doesn't know a niŋ miŋ ka diyaamu. A ko fulanjaŋo wo le ɲiŋ ti ko, a ye moolu le soto minnu bota Sinthiou Jidom, minnu cross Kapeta. Anduŋ a lafita la wolu la rally to pour ka naa UDP in Sinthiou Jidom. Bari a ye Talib Bensouda, a ko a ye wolu le kele kele buuɲaa wo cross Kapeta luŋo jee. Bari a ko a naata problemoo fanaŋ soto miŋ ye a loŋ ko a be a fo la Talib ye, wo le ɲiŋ ti ko, pour tabiri kuwolu miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka a ke, aniŋ T-shirtoo la kuwo, 120 T-shirt. A ye ɲiŋ ne fo wo dulaa to, meeting dulaa to, n niŋ Ala niŋ kiilaa teema. N niŋ Ramu Sabally janjanta wo le to. So party leader naata a fo a ye ko, Sinthiou Jidom rally aniŋ Jambur la rally sutiyaata ɲoo la le. What of ŋa a bee ke kiliŋo ti baŋ, wolu si taa cross Kapet to Jambur. Instead of i ye rally doo organize Sinthiou Jidom, ŋa naa the following week ŋa taa doo ke Jambur. So she was contemplating. So ŋa a je ko programoo le soto la a faŋo ye, a maŋ lafi la associate la with Jambur. A naata wo programoo bee bondi Jambur or whatever, a samba naŋ KMC biroo to. Okay. Ŋa ɲiŋ programoo soto wo le to, ɲiŋ ne Ramu la kuwo ti. But miŋ be jee, if Ramu, nte ŋa a loŋ ko Ramu ye ɲiŋ ke le already. Because moolu ye a loŋ ko politikoo be wo le ɲaama, i niŋ moo ka tara dulaa kiliŋ ne to, they have ɲiŋ sodomo kiisi kaasa kuwolu teŋ ɲoo to. You understand? Ne ko Ramu, nte, niŋ ate i maŋ call nuŋ, nte ŋa a fo ko nte te diyaamu la social media to. Bari nte ŋa yaamaroo soto m be miŋ fo la. Surtout minnu be a kooma, miŋ mu Kemo Ceesay ɲolu ti, wolu le be ɲiŋ kuwolu to, niŋ a tara ate bota UDP kono. Because of his personal problem, miŋ mu, ate ko a be ke la GFF le, he is no more going to be a UDP, a bota partiyo kono. Let him distance himself from UDP la programoo to. You understand? Because i bota partiyo kono le, i ko i ye foɲo le, nte be a advice la. A ye Ramu taa, a ye a bula in peace, and Ramu should be very intelligent enough. A kana soŋ moo ka a taa ka a use as an element. Because ate miŋ ye a loŋ ko a ye a condemn during the Busumbala la Congress. Ka a yitandi Kemo la ko, ka a ɲanta Ramu Sabally kele. Ka a ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. But today, nte la programoo ɲiŋ, ntolu niŋ Ibrahima Diba. Moo miŋ ye a miira nte Karafa Sonko to. Nte le Adama Barrow be dankeneyaa doo la ɲiŋ saatee kono jaŋ. Nte Karafa Sonko, nte le Adama Barrow la campaign manager ti. And he is the president. Yep. He's the president of the republic. Nte le mu a la national campaign manager. I did everything possible to make sure Adama Barrow ye ke president ti. Sure. Woto nte Karafa maŋ ke loser ti in politics kono. Ŋa a miira niŋ nte lafita deviate la from politics, faŋo le ɲanta nte bondi la politikoo kono. Woto nte ɲanta tara Adama Barrow le bala because he is the president. Nte niŋ Adama Barrow siita many times kabiriŋ a keta president ti. N niŋ a siita, n niŋ a kacaata. But nte mu UDP le ti, and I'm 100% committed to Ousainou Darboe. Nte Karafa Sonko, I'm UDP, I'm very committed to Ousainou Darboe. Minnu ye a loŋ ko i be soorandiŋ Ramu Sabally to, they came 2016. Nte Karafa Sonko le wolu maakoyi, including Kemo Ceesay and others, ka i dundi UDP kono, ka i accommodate. Politics is never easy. Ntolu bota from a very difficult area to. Ka Ousainou Darboe sindi, wo ka Adama Barrow. Wo time things were very tough. Ka moo soto UDP kono, ka ke UDP faŋo la member ti, especially ka leadership position o soto. Everybody run away. Nte be UDP kono when I was 24 years. I was very young. All right, campaign manager, ŋa a loŋ ne ko tooɲaa la. Hello, hello, Karafa? Yeah, m be lamoyi kaŋ. All right, ŋa a loŋ ne ko, yes, ɲiŋ naata UDP la fannaa la, i maŋ ke, you know, i maŋ ke koomalankoo ti jee, i niŋ, you know, miŋ keta ate ɲiŋ Ibrahima Diba ti. Bari saayiŋ kabiriŋ ɲiŋ kumoolu fota at the UDP level, at your own executive, ali ye muŋ ne discuss? No, i ye a loŋ UDP buka taama naŋ, i ye a loŋ UDP mu party le ti, miŋ ye a loŋ ko c'est traditional. Kooloo lem, but N niŋ ite meeta interview la. Yep, sure. Star FM. But niŋ a maŋ ke wo ti, nte ko nte te diyaamu la, anduŋ nte party faŋo be diyaamu la ɲiŋ kuwo la. You understand? Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, party leader himself knows who is Karafa Sonko and who is Ibrahima Dibba. Sure. This is not, a maŋ ke automatic ti. N ŋa ɲiŋ fo n na interview, n ko aniŋ party maŋ kiliŋ. Kabiriŋ m be tombondoo ke to select party leader, 11 to 12 people ye minnu contact ɲiŋ bankoo kaŋ to be UDP la flag bearer. Moo maŋ hani fo Ousainou Darboe. To become a UDP la executive member or to UDP la member those days, a young person like us, moo kiliŋ kiliŋ wo le be ke kaŋ. Wo le ka Ibrahima Dibba ke sampuloo ti. How many students were in the Gambia those days? But he was the only student miŋ ka loo noo UDP la platform o to. I was not a student by that time, but I was also a young guy. You understand? A young politician. Miŋ ye a loŋ ko nte fanaŋ ka loo noo platform o to. I was the one of the youngest politician in UDP kono miŋ keta regional chairman o ti those days. Okay. This was in 2014, 2015. I was regional chairman in North Bank region. Okay. Nte mu UDP le ti. Okay. And wo time o, tooɲaa tooɲaa, Yaya Jammeh ka suula jumaa le la? A ka kuloo dii jumaa le la pour a ye bankoo, a ye UDP abandon? And the people miŋ ye a loŋ ko they are very close to Ousainou Darboe and UDP members. Ntolu maŋ UDP jamfaa when things were tough. So Ramu Sabally si naa noo a ka a kante le still. But nte be party leader miŋ bulu, miŋ mu lawyer Ousainou Darboe ti. Well, who is Karafa Sonko? Anduŋ nte bota daameŋ to, daameŋ mu Esau ti. Wolu ye a loŋ who is Karafa Sonko. Nte maŋ bitiyaa loŋ n na baluwo kono. I'm from a family. He talks about his family, ko ate bota mansa siloo le to, whatever. N te a fo la a ye who is Karafa Sonko. But moo bee ye a loŋ niŋ n ŋa n too fo n bota daameŋ to Esau. Moolu ye a loŋ ne ko nte bota daameŋ to. So nte duŋ, UDP mu political party le ti, but the same time we respect our traditional norms. Nte baluuta wo le kono, n ŋa wo le loŋ. N maŋ jamfaa loŋ n na baluwo kono when things were tough. Adama Barrow, kabiriŋ a be party loo la ka bondi UDP kono, a ye ntolu le attack pour n ŋa UDP bondi UDP, n ŋa taa Kara, ka a la party loo. Yes, and he's a president. Yeah, nte le be a fo la ko m be moo le tedaa la miŋ be ke la president o ti, n ŋa party jamfaa. Mr. Sonko, hello? Yes, I'm hearing you. Mr. Sonko, ŋa a loŋ ne ko miŋ be ke la feŋkoo ti, a tondi Congress, a maŋ jamfa kotenke ɲiŋ tembe na, bari diyaamoolu be siyaariŋ kotenke. Fo duŋ, at this time, or at this point, fo moo si a fo noo ko UDP camp soolu le be siyaariŋ jee right now, ɲiŋ camp, ɲiŋ camp, aniŋ ɲiŋ camp? I ye a loŋ baluwo kono wo le be keriŋ, moolu la miiroo bi ka baayi, political in general. Haa. Ka a fo camp niŋ camp, wo daata kafoo ɲiŋ kono le. Haa. Because niŋ i ye a jiibee those days nte UDP kono, ntolu leŋ Alhaji S Darboe, ka taa Lamin Ceesay and whatever. Moolu le miŋ ye a loŋ ko Ala ye ntolu dammaa la kuwo le diyandi ɲoo ye. We do a lot of things in common. Okay. But wo mu UDP la dendiroo le ti. Okay. Kabiriŋ m be 1990, 20, yelema miŋ fo la Singulu Nyassi ɲolu la time, it's the same thing. Yes, you have Sena Fadera, you have Singulu Nyassi, Lamaro ɲolu, you call them. Wolu le ka kuwolu ke. Wo mu UDP la kuwo ti, wo le wolu boole. Okay. Bari bii, i be camp niŋ camp le, I didn't really understand that. But what I understand is, ŋaniyoo le ɲanta ka ke kiliŋ ti. Wo le UDP kuwo ti, wo le m bee boole. And I think wo le ɲanta ka ke. Nte believe sa wo le la, and it's what I've seen. Because nte mu dindiŋo ti party kono those days. But n taata fo n keebaata party kono. So ntolu mu original member of the UDP le ti, Ousainou Darboe le ti. Ntolu mu Ousainou Darboe le ti. When Ousainou be jaŋ, Ousainou ye koleyaa miŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu le niŋ Ousainou ye a ke. So ntolu mu UDP le. Whatever ye camp soto, wo mu, you know, I don't know. But miŋ mu tooɲaa ti rek, UDP kuwo le be moolu bulu UDP kono, aniŋ Ousainou Darboe kuwo le be moolu bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ UDP, Ousainou Darboe is our party leader. Moo miŋ kuluuta Ousainou Darboe buloo kono, when biriŋ muŋ tuma, for almost 25 years. Karafa, finally, ŋa a loŋ ko, ate ɲiŋ Ramu Sabally, you know, a ye moo baa le tuumi, ite niŋ Ibrahima Dibba. Kabiriŋ ɲiŋ tuumiroo keta, Ibrahima Dibba, ate la stand keta muŋ ne ti, a be jaŋ ne baŋ walla fo duŋ a diyaamuta moolu ye le about this issue? Yes, Ibrahima Dibba, amma a ye diyaamoo miŋ ke, wo le ŋa a miira a ye audio le ke, ka a yitandi ko Ramu mu a la sister le ti, ate nene Ramu maŋ any mistake, meeting soto Talib Bensouda yaa. That is true. You understand? Aniŋ Ibrahima ye communication o ke le, pour ka appointment o ɲini Talib Bensouda yaa, whatever. Bari nte le Karafa Sonko, nte le niŋ Ramu taata Talib Bensouda yaa. We found Maliki, I think Maliki Kante there, Fallon Sonko was there, wo taata. Wolu le be jee, Bine Marom fanaŋ naata naŋ, you know, wo fanaŋ maŋ sii jee, wo naata taa, wo ka fo a ye meeting o doo le soto nuŋ. You understand? So, wo le ye a tinna Ibrahima wo maŋ diyaamoo ɲiŋ siyandi, wo ye a yitandi le ko miŋ bee be keriŋ, aniŋ a ye miŋ bee fo wo maŋ ke tooɲaa ti. N ye Ibrahima loŋ. Mr. Sonko, m be i tentu la, m be i jayi la, i ye diyaamu, i niŋ Star FM, i ye ɲiŋ short interview miŋ ke, m be a fo la le ko a baraka baake. Thank you very much. Thank you very much, a baraka. All right, baadiŋolu, wo le keta nuŋ Karafa Sonko ti, wayri bii kibaari kayitoolu niŋ atelu too wulita, anduŋ i ye a fanaŋ, i ye a too fanaŋ soto miŋ buloo kono, wo le mu ate ɲiŋ Ramo Sabally ti, wayri a be janjaŋ kaŋ saatee kono taariŋ ke, ko ate ɲiŋ Ramo Sabally, a ye Ibrahima Dibba le tuumi, ka a tuumi, aniŋ miŋ keta Karafa Sonko ti, ko ɲinnu le moolu ti minnu ye a loŋ ko daal i ye mitinoo le kumandi, you know, puru i ye taa i ye beŋ ate ɲiŋ Talib Ahmed Bensouda yaa, puru ka Talib la kuwolu jiibee ɲaadii, puru ka install miŋ be ke la UDP la flag bearer ti. Wayri ŋa a loŋ ne Congress le bi naa la, UDP ye a fo ko itolu taa be ke la December karoo le, ɲiŋ naata luŋo la nak, but then a be ke la ate ɲiŋ Makati Island to Janjanbureh. All right, I think from now on fanaŋ, you know, kibaari taalaalu fanaŋ, you know, all eyes will be on the United Democratic Party about ɲiŋ issue be keriŋ. Binta, ŋa Ramo Sabally la kumoolu moyi le, minnu ye a loŋ ko Standard ye safee, aniŋ miŋ keta Kerr Fatou ti. N fele ŋa Karafa fanaŋ Sonko la kumoo moyi le. A ka munta ko daal, Ramo ko le ɲiŋ, Karafa ko le ɲiŋ. Bari ɲiŋ, nte ŋa a je ɲaamiŋ daal, ɲiŋ mu tuumiri baa le ti miŋ ye a loŋ ko daal, Ramo, a ye miŋ laa ate ɲiŋ Dibba niŋ Karafa Sonko kaŋ. Bailo, niŋ i ye a jiibee, UDP, saayiŋ moo bee si kambeŋ noo, wala hani a tara jamaa faŋo maŋ lafi ka kambeŋ. But fo n si soŋ, because ɲiŋ miŋ mu Karafa Sonko ti, a ye a fo a la diyaamoo ko, a ko niŋ i taata jee, a ka munta camp camp le bi jee. Woto moo moo doŋ i ye moo soto, ite jikita ko miŋ ɲanta ka United Democratic Party fanaŋ ɲaatonkayaa. Anduŋ kana ɲina fo n si soŋ ko UDP saayiŋ teŋ miŋ mu internal problem ti a dunta jee le fo ka paree. Because ate ɲiŋ mu Karafa Sonko ti, diyaamoo kono a fanaŋ ye tuumiroo ɲiŋ kala, a ye a laa moo doo fanaŋ kaŋ, miŋ mu ate ɲiŋ KMO Ceesay ti, KMC. Bayiri a ye a yitandi ko KMO wolu faŋo be moo kooma miŋ mu ate ɲiŋ Ramo Sabally ti ka a sembentuyaa ka a suusundi itolu kaŋ. Woto wo ye a yitandi le saayiŋ teŋ i dammaalu faŋo diyaamoo bi jee. But yet, niŋ i ye a bee jiibee fanaŋ, moo si ɲininkaaroo ke, woto muŋ ye a tinna ate ɲiŋ miŋ mu Ramo Sabally ti, a lonta baake politikoo la karoo la, a faramansata jee, musoo le miŋ ye a loŋ ko political party, musoo le miŋ ye a loŋ ko a ye kafoolu fanaŋ ɲaatonkayaa, anduŋ a ye kaŋo fanaŋ soto politikoo kono, moo fanaŋ be ɲininkaaroo ke, woto muŋ ye a tinna ate fanaŋ be finti la ka ɲiŋ kaŋ siifaa taa ka a ɲika ka a laa moolu kaŋ, anduŋ a ye a laa munne kaŋ, kana ɲina i maŋ ke koomanka ti niŋ i taata UDP, bayiri Karafa Sonko a lonta baake politikoo la karoo la, a faramansata jee. Ɲiŋ miŋ mu Ibrahima Dibba ti, moo moo doŋ i ye a loŋ, because niŋ i ye a la audio faŋo lamoyi, a be a yitandi kaŋ jee. A ko ate, moolu ye a loŋ ne ko a be UDP le bii, anduŋ a be UDP le fanaŋ saama. Woto wolu maŋ ke koomankaŋ ti jee, anduŋ Karafa ye a fo taarikoo kono, niŋ a naata kabiriŋ waatoo miŋ na itolu be fondinkeeyaa la, ate niŋ Ibrahima Dibba moolu le ti minnu ye a loŋ ko i ka loo UDP faŋo la ɲiŋ political platformolu to, i ka diyaamu politikoo la karoo, anduŋ wo ye a tara ɲiŋ bankoo fanaŋ kaŋ politikoo be koleyaariŋ baake, puru i daa ke politikoo kono, a ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ne ko a ka koleyaa ite maarii kuŋo kaŋ, kaatu niŋ i ye a jiibee ɲaatonkoo miŋ fanaŋ bi jaŋ, a buka naa siloo fanaŋ taa ka a wala moolu ye miŋ mu opposition party, bari saayiŋ teŋ n si miŋ yitandi ko, wo leŋ UDP internal problem fanaŋ bi jee. Nte ye a miira, niŋ a naata kuwo doo la miŋ ɲanta ka ke, a futata leveloo miŋ to, a maŋ ɲaŋ na nuŋ ka futa jee, i dammaalu fanaŋ si sii noo kuwo ɲiŋ na ye a kacaa, i dammaalu fanaŋ si i buloo biti noo a kaŋ. Party te keeriŋ miŋ buka problemoo soto, bari ɲiŋ naata ke problem ti miŋ ye a loŋ ko a wajibita le, a fintita saayiŋ a fele i be kaŋo laa kaŋ ɲoo la, wala i be tuumiroolu fanaŋ laa kaŋ ɲoo kaŋ. A baraka baake Binta, Awa Sanneh fanaŋ, a fanaŋ be n fee studio kono. Awa, n jikita ko i fanaŋ ye a moyi le, miŋ be keeriŋ ate ɲiŋ United Democratic Party, wayri ka bo kunuŋ na ka naa bii la, ɲiŋ kibaaroolu minnu ye a loŋ ko ŋa wo le soto, ate ɲiŋ Ramo Sabally, ka taa fo Ibrahima Dibba aniŋ Karafa. I ye Karafa la diyaamoo moyi, i be a compare noo la ɲaadii le aniŋ Ramo Sabally la diyaamu foloo? A baraka baake Bailo, bari nte be meŋ fo la ɲiŋ la ɲiŋ diyaamoo la kuwo to, wo le ɲoo moyoo wo le maŋ ke. Nte ŋa meŋ je jee. Nte be meŋ miira la, wo le itolu moo fuloolu bee, aniŋ itolu mennu bee le ye a loŋ ko i dammaalu be ɲoo accuse kaŋ jee. Nte ŋa meŋ je, wo le itolu ye sii, bari itolu bee be party kiliŋ ne. I ɲanta sii la i ye partiyo la ɲaato taa jiibee. Bari wo le mu itolu bee la ɲaato taa ti. Itolu bee be party kiliŋ, i ɲanta sii la i dammaalu ye meetingolu ke. Niŋ i ye problem soto i dammaalu teema, i ye problemoo ɲiŋ taa, i ye a render, wo le ye fisiyaa, i be finti la, i be ɲoo too tiɲaa la, nte ŋa a je wo le. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mr. Sonko Forum, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Alhamiso sumanda junoo la, inshallah. Ali baadimmaa lemu, Mohamed Sakho, Basse URR Dingiri. Ŋa ali kontoŋ baake. UDP diŋolu, kee kafu musoo, dindiŋ kafu keebaa. Ali ŋa n buloo bula mbiraŋ kiliŋ. Ali si a loŋ, bankoo be situation miŋ kono, a maŋ tara beteyaariŋ. Aduŋ bii, biriŋ Gambia fo Gambia ye banta la, a be jikoo baa to ko UDP dammaa le si ɲiŋ bankoo bondi ka a samba daamiŋ bankoo diŋolu lafita a la. Niŋ seetaane ko a be kunnantelu dammaalu teema a te funti la, a si ke moolu ye jikitee baa ti. Ali kana wo ke. Surtout ɲiŋ media moolu. Surtout ɲiŋ media moolu. Surtout ɲiŋ Star FM la media moolu. Ɲinnu maŋ ke n na baadiŋ ti. Ɲinnu mu n jawoolu le ti. Niŋ i ye kumandiroo ke UDP moo wo moo la, ali kana chance dii a la pour i ye a interview. Niŋ i ye moo meŋ kili, nte diyaamoo te n bulu, n be waatoo meŋ to, n maŋ tara diyaamoo to, n be dookuu waatoo le to, n maŋ tara diyaamoo waati to. Yamfa n ma, banta. Ali kana soŋ a niŋ ali be debate la interview kuwo to. Ɲinnu maŋ lafi UDP la kayiroo to, ɲinnu lafita UDP la ŋayiboolu le la. I sagoo mu meŋ ti bii, ɲiŋ diyaamoo kana baŋ n teema. A ka tu yuuruu doroŋ. Surtout, ɲiŋ Bemba Dramé meŋ be jana France. Kunuŋ wuraaroo ŋa ɲiŋ na wodoo doo moyi. A be jeli la, a be duwaa kaŋ. Ɲiŋ diyaamoo meŋ be kuwolu to, Ala kana a baŋ. A ye ke sababu ti ka UDP bo tiɲaa, a ka duwaa ɲini la, a be jeli la. A be suukulaa la. Ɲiŋ mu n jawoolu le ti. Ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa. Ntelu mu dindiŋolu le ti. Ntelu be atelu le nooma. Ali kana soŋ jawolu ye jele. Ali kana soŋ jawolu ye jele. Tili fula koomanto, n be a fo la ko ɲiŋ kewo meŋ ko a be ɲakuu fayi la UDP la biroolu to, ɲakuu ye APP-nkoo faŋolu le muta. Tili kiliŋ fula doroŋ, ɲakuu fele a be muru kaŋ ntelu kaŋ koteŋ. Ɲiŋ mu porolemoo le ti, ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa, ali ŋa ɲiŋ diyaamoo bula. Ali kana soŋ ɲiŋ media moolu ye ali interview ɲiŋ waatoo kono. Niŋ i ye ali kili interview la, ali si a fo a ye ko, n be busy-riŋ ne, n maŋ tara diyaamoo waatoo to. Dookuwo le be keriŋ, yamfa n ma, banta. Ɲiŋ maŋ ke n na sutura moolu ti, ɲiŋ mu n na wayiwayi moolu ti. Ŋa ali daani UDP-nkoolu. UDP-nkoolu, n be ali daani la, Ala niŋ kiilaa. Ramu, n baari musu kendoo, i sabari. Karfa, ali ye sabari. Ibrahima Diba, ali ye sabari. Bii, UDP la ɲaatonkoolu, i lafita duŋ na ntelu dammaalu le teema. Ali kana soŋ wo la. Ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa kamma. Ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa kamma. Moo wo moo mu UDP moo ti, i maŋ ke UDP ŋayibalaa ti, i mu UDP suturilaa le ti, i lafita UDP ye taa ɲaato. Ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ forumolu kono, ali ŋa a faa. Ali ŋa dimbaa ɲiŋ, ali ŋa a dubeŋ. Ali ŋa a dubeŋ fereŋ. Ali ŋa toropiki kili doo taa. N be Congress le waliŋ kaŋ, n be barifawo le waliŋ kaŋ. Ali ŋa funti moolu kaŋ, ali ŋa i diyaamundi. Ali kana ɲina ko n be kuu le kunna. Kuu jawu baa n be wo le kunna. Niŋ n lafita n na ɲiŋ congrès a kana taa kuu kiliŋ. Niŋ n lafita ŋa feeleyoo soto ɲiŋ barifawo meŋ be naa kaŋ. Aduŋ i la feere jawu bee mu ka diyaamoo fayi ntelu dammaalu le teema. Kewolu, ali kana bula musoolu fee. Niŋ i ye a je kee kiliŋ ŋa musu naani sindi, fo musu luulu, hakkiloolu maŋ kaaɲaŋ. A maŋ ke n fisiyaa ti de. Hani, n maŋ fisiyaa musoolu ti de. Ala le maŋ n daŋ ka n na hakkiloolu kaaɲandi. Niŋ a tara niŋ musoolu bee la hakkiloo be kaaɲandi, kewo te musoo futuu noo la. A te ke la. Ko Ala le ye kuwolu daa wo ɲaa. Ko musoolu la hakkiloo niŋ kewolu la hakkiloo te kaaɲaŋ na. Musoo la hakkiloo be naasiriŋ ne. Wo le ye a tinna Ala ye i la maraloo dundi kewolu la buloo kono. Meŋ be wo ɲaa, niŋ diyaamoo lafita duŋ na ntelu niŋ musoolu teema, hakkiloo meŋ Ala ye n tambindi i la, ali ŋa wo hakkiloo fayi i kamma, ŋa i diyaamundi, ŋa i kacaŋundi, ŋa i kacandi. N bee ye tenkuŋ. Ŋa taa, n lafita ŋa taa futa daameŋ na. Ŋa ali daani Ala niŋ kiilaa kamma. UDP-nkoolu, ali ŋa n sabari. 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 N si a loŋ de, Gambia moo kendoolu bee jikoo be UDP le kaŋ, puru i si bankoo bondi noo ɲiŋ ŋataŋo kono, fo bankoo ye bantala. Saayiŋ niŋ kuwolu ko i be duŋ na ntelu faŋolu le teema saayiŋ. Auzu billahi, auzu billahi, auzu billahi, auzu billahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Moo wo moo niŋ seetaani lafita duŋ na i jusoo to puru ka diyaamoo wuli UDP, Dukare ye duŋ buŋ kono, i ye i la hakkiloo ɲabuŋ, i ye i la jusoo ɲabuŋ, i ye sii, i ye seetaani bayi i faŋ na. Auzu billahi, auzu billahi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ali ŋa seetaani bayi kuwo, ali ŋa a siyandi n daalu kono, a si taa. Ali baadimmaa lem, Muhammadu Sakho, Basse Mara bankoo kaŋ, URR, Dingiri, nte mu Sarakhuloo le ti. Basse Regional Campaign Manager, wo le be diyaamu kaŋ. Nte be bundaa, i ye m bula bundaa meŋ na, n faŋo ye n faŋ bula jee. Basse moolu le ye m bula jee, UDP moolu le ye m bula jee. Niŋ ŋa kuu je meŋ maŋ ɲaŋ, ŋa bufunti, ŋa moolu daani Ala niŋ kiilaa kamma, ŋa n sabari, ŋa n sabari, ŋa n sabari, ŋa n sabari. Wo le mu n na diyaamoo ti. Ala maŋ n na diyaamoolu, Ala maŋ a mutalaa siyaa la, Ala maŋ a mutalaa siyaa la, Ala maŋ a bee ke la a mutalaa ti. N na yaamaru mennu ŋa i fo, a kendemaalu, Ala maŋ a bee ke la, UDP moolu bee ke la i mutalaa ti. A tiɲaariŋolu, Ala maŋ a fayi la, Ala moolu tiɲaa la moolu tuloo kono. Ala kana a ke i ye a muta. A kendoolu, diyaamoo la kendemaalu, Ala maŋ a ke la ali ye a muta, ali ye sabari, ali ye sabari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.